Ég heiti Martin Hermansson og þetta æfing dagsins. Í dag ætlum við að taka sprengikraftsæfingu. Við byrjum á uppbytun, förum svo í æfingarhringinn og endum á finishing. Við ætlum að taka þrjár uppbytunaræfingar. Við ætlum að byrja að taka squat jumps, þar sem við sendum hendurnar á axlir, förum djúpt niður og sprengjum upp. Í annar æfingunni ætlum við að taka hliðarhopp, þar sem við þurfum að fókusera á að halda jafnvæginu. Sprengjum til hliðar, höldum jafnvæginu. Þriðja uppbytunaræfingin, þá ætlum við að taka kálfahopp, þar sem við þurfum að fókusera á að halda löppunum beinum og sprengjum upp á kálfunum. Nú ætlum við að fara okkur yfir í æfingarhringin, þar sem að verða fjórar æfingar. Fyrsta æfingin er 180 gráðu hopp, þar sem við þurfum að fókusera á að sprengja vel upp og hoppa 180 gráður á sama tíma. Önnur æfingin er jafnfætishopp, þar sem við ætlum að reyna að hoppa eins langt fram og við getum. Þriðja æfingin er mjög svipuð þeirri annari, nema núna ætlum við að hoppa hærra í staðinn fyrir lengra og lenda á annari löppinni. Fjórða æfingin er splithopp, þar sem við þurfum að fókusera á að fara djúpt niður og sprengjast hátt upp og við getum. Í lokin ætlum við að taka finisher, þar sem við þurfum að finna tröppur, þar sem við ætlum að klára okkur alveg. Við ætlum að taka þrjár mismunandi ferðir, þar sem að þið fá að ráða hversu margar hringi þið taki. Fyrsta ferðin er sprettur upp hverja tröppu, önnur ferðin er upp aðra hverja tröppu og þriðja ferðin er jafnfætishopp, þar sem við reynum að hoppa eins langt og við getum.